Kedamtang Jakhong niphai 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council along kachari ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen bang 13 atum aphan EM arpu pekpondet pen aphi pini Nomati constituency arat atum setame methang a MAC aphan EM arpu kachepalongdun abangphu EM Ritesh Enghi aphan karcho asai dengpon. Nomati constituency Mondol Committee pen Mohila Morcha atum chepatirpi ponsi pini Den Arong Medical IB along EM Ritesh Enghi aphan karcho amei padopon. Bangso karcho pon ahut havar arlo koson pensi all round development kepadopon thekjima bangso aphuthak mei padopon. Bangso amei along Nomati constituency angkang lapen Karbi Anglong arlo tourism ahin isi international platform kevan unji aphan aning aklong alam than pachinipon. Lapen Nomati constituency angkang all round development kevanji aphan aphuthak EM Ritesh Enghi pen than pachinipon. Mei along Den Arong Municipal Board Chairman Prodip Ingti, VDC Chairman Dhorom Kro, Mondol ameiphu Jyoti Timung, anparta Mohila Morcha ameiphi Jyoti Rongpharpi atum setame chetongdun. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.